Mwanchomo rigereria ase omokobio yo hamaiso y'Abakenya nigo arigeretie kwenekanga monchorero kiara nyarakoba kwenekiwa ase baraza y'abawaziri ngobwatikana ningwana nyarakoba geko bwatokwanere omurai bwense aso mukobio nyarakoba gogo itana gosogeire emaragoba ya bona sentundende na hindi tokumerana imeye manye Jumatatu yachinga kibaigo kobole kugendera tukorwe wasomurai bwense kwenekia buna aba waziri bali baterwikirania abokorerwa basentera erendonge babere bakobutua emeremo tinsani satoto kwarigani ase manye Jumatatu chinse sato iri tokumanye buna nara yato kwariganete asentera ere yobikirano namange omwanchomo rigereria haitwa kwarigane kurwa semesa ya itoya maya korende tikatonyore harito kwariganete asentera yobenge Nali kama abanyarwanda watu wataizana ndikawa yenda chinazi asengenjo elaje yere mungu enyuge ujiro ujameri Umugavana we county ya Nyamirambo Kimwami Nyaribo korie ira yogosira magendero imeye county ya Yohana na sensemo yobochenu I, Jamil Shamji, do swear that I shall always, truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office as a member of the Kisii Municipality Board. Abakori emirema se bodi ya municipality ya Kisii gotianu abene rigo chako bokoreri ya sentre ye moyo kugorora umuchi obosongo. We are officially declaring that our strike has come to an end and our members shall resume duty. Aba clinical officers kubekese iko irane meremo magegayo ko basomogiro asegeka kyamatuke merongo kyanda na kyanda. Ayo mnaenda mango mwancho mulieto kwa organito kumanya senchera ere yo wikana sensema ya Facebook tonyoro wetera Ndizi TV News Digital. Wetera YouTube Ndizi TV News ne website ya www.ndizitv.net. Olio kwenye TV channel yogi cha wikera senchera vene niga kuroko Sara Mumanyi retriane Evelyn Osero. Olia boigo kwenye kiabuna wetera asomuno bibanyeri gochira senchera wikira niga kuroko Lydia Musile ngoroko Jos Fatamisi. Tokwarigane hatonyare kubato kwa chaka emanye Jumatatu chinsa isato chebono batuko kurase county ya Kisii magiga jogo chorwa bene kwa bobisa barachiko bagotenera municipal yo mochobo songoli tukorero nigo omoyega bukubatiana nyara kabagogo korekana asamagacho etc imeyo mochobo songo abo batiani wani go baba kuri ira yogo cha kwenekya obokoreri burubya moyega obagokorawa no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati weno nyara mbo bagatana nigo baguchako bwatrana asokwenekya buna o municipality ya Kisii yaberegego kini wana bego kwenekya abuna magendrande amange na kwenekwa ase county ya Kisii omuliki oitomiro de momanyi nanyara kwa wikirana somoyego ina gotwarigane robatiro kubatia. I, George Nkoba, do swear that I shall always truly and diligently serve. Nenga ki yogo chani gwa kwamba koli emeremo batano na babere ase bodi ya municipality ya Kisii asomorobere yo okarekana ase keti kya Gusii Stadium yekoragwa no mugavana we county ya Kisii Simba Arati ase bono abasaba gocha kobwaterana elyo kwene kyabuna omochi obosongo ngo kya kororekana ole buya gochi abusyoke magenderero well Kisii municipality for ebodi ye aringo yagenda we mutanteni two people. A town yeto, or say municipality yeto, wate na wodi ya Kiogoro, Obaracho, Kisii Central, Yetieko, Kisii Kitutu Central, na Bugaku Ward. Ndoda itorosi services to chinge. Utasama tweet. Amata toki tipara torosiwe, chichiro chitorosiwe. Ebon enya dewate libaga yabene to make sure municipality yabene mo municipality get one more
county nyaremo nigo omugavana aina kebuna engana yeubi imeyomo chobosongo necheguika omwalio enga kibono banyorire chimashini echichira chego sia eubi iyo asibasaba ebodi gochia kuligereria buna omuchobosongo torigo chokobana mochando oyolinde municipality komeni chese ezetu ya Kenya tuanyore mashini waje kurusi ochafu ya separate masaka chituba adala makosi obuwe mashini milioni 189 kuweka ase itumike kuswe program ebodi muwanje tokana na municipality kile chose Kenya mashini iko bikweka DTC barosese waswa problemi como wote mtunyare konyora na chimashini cha serikali ningazio kota etauni twiwe ande gaswa osira watu ase chinga kecho nigo abasaba bali bonsi baunereretie chindimero cha serikali guchia guchira ni asoko gendelia serikali ye county Bosio abantu baroro etauni na tebe able without fear or favor lazima mufisi for once ikara odete ule koros ni mokoros nyambira mati na saba abantu tutu kale igaitura abantu agacho abantu barahagere kiberechi ndai kwa sababu kiboro bali maragere kiberechi na mali na marosi kitai ko digital kimai eto kwa sababu ya bwana nini usoke mora moto ya sale tosi no nyelebe pak onsi kyanda nigo abolia serikali gotinya obolendi na kwene kyabuna oboibimbuli gochia kogendera enga kibono ebikole byobusalia amono oboibigendete kwene kiwa imeye county ya Kisii. I want to call upon the executive operators. We are not going to sit back. See people, our people that we are representing, being killed by criminals. Is either you are working ama uende mahali kazi ambapo hakuna. Kwa hivyo mwe tayari lazima tuwashike kwamba kuleta security imekuwa mzuri katika kaunti yetu. Ngoripotelia egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Biamono mariki oito Mildred Momanyi me county ya Nyamira nigo omoroberio boko igora eskuru yobo bundia onyara kobago kanike olitkolero asonyara kabo ikiraniwa mono mugavana we county eyo ya Nyamira Amos Nyaribo nigo Amos nyara kobaga gosegeta abayiboli banyara koba bakubasemia bana babo banyara koba kwelikia helio kwenyorera chiskuru nabo igo amaigolio yobo bundia eskuru yobo bundia ya Nyamwange Technical Training Center niye kutoka se chinse mochiame cheo yotoka se wodi ya esise ebunke ya burabu nanigo yaberege yabete kuigurwa emyaka ebere yaitire ane amateyemo eyo ya eruete ase okoirania okoboko ase ekenyoro ukona chinga kiecho nyaribo nigo abaga gotana na chikogendera ko bwatrana nababwatani so kwene kyabuna ibrengo bitsemi imeye county ya Nyamira chiskuru anene chiskuru chobundia ya byabeire bigo kinwa asinonya nabo amateyo yabage kubwatoka obokonyi bwechiringe chiribo chimibere na 50 nabo igo egetamkire kyoko kokerwa nabanke onigo mariki oitokora se county Nyamira Polkapo kara bwiganyara kobaga goikirana se omuyega hoyo na gutwarigana robotiro kubatia naso mujiga bokwigora beneskurega yobubunde ya Nyamwange yugotokeme yekenyorekea kya mecho ime ye wadi ya esise yebunge yekaja haburabu yigwikiranwamo no mugavana we county Nyamira Moske Amos Nyaribo ya Kenya ya America eskure yiga eyo yayigoretwe emyaka ebere ya etire nigo yayigoretwe korengana monekerenga kya mateyega ya Nyamwange elyo komusikomo wa Nyamwange asaba semetie kwene kibuna nkwiranya bali hali besomirie ochasegesaku nago twerera na Joseph Nyamwange oyule mo president munene we skuru yiga. Our legacy is the same. They've been praying for you guys, caring for you guys just as much as I have. And if we are going to achieve what God wants from us, we have to understand that we need each other.
ne sukuru ekorwa megeri bene ayo akwenda no moli bwa masomo ye kiale kya makiaga yubu yamanyekanite na CBC into kolengana muno mugavana bwe county ya Nyamira Musike Amos Kimomi Nyalibo asegetire aboroki wakorwa se county ya Nyamira kwene kibunangwe bwatani baramunechi sukuru cy'Obubundia eligwe konya samatuko alebosyo abantu baito barabakobo omontago jobisi ukobori omwane gazi wako matekara mwile training lori gachore kozi yayi ona wateba kara mwana kwa busa gata to mwana ya buze ibango mwile kozi ira mafanya asimono iga abantu batigire karowile kozi na maana university abantu batigire university baje baza vocational training nigo boigo ababwatani bande bekire na saja igana na ubanje tecisemi batogya egetambuke keigagie sukuru ye asebatebire nigo kira konya abana ili kwegenderera na gosegeta abana kwibwatanya mune cisukuru cy'Obubundia. You must keep well, study, use, read the whole thing, do the best work you can do. We are working closely with the ministry and elsewhere. I'm happy, Mr. Machola, you talked about the CBC, and that is the animal in the house. And we all have a responsibility of ensuring that it succeeds. Okwana bwekere kyo mugavana bwe county ni gatebirumna nigo badigete guchunyara kwa bakubwatrana amone skuru yiga elikwene kibunango tambe yebale bokole bwabo kya savana elikwenyolera ayega onsi kwa manyega azio koboko ekaro engineer gurare instruction engineer already know what the basics kamuranja abantu baito tawo takabana wenu wabuze ekaro bwato bobo baraso ngende kera makonye you have come far. Let's stand together. Those from USA, thank you for coming. This is your home. Omwele oye omugavana bwe county ya Nyamira Musike Amos Kimomi Nyalibo igalire iranga nachukunyara kabaga kubwatuke basari gochase omurubiri bwo gosomya abana kurwase county ya Nyamira aboli tukolya ankyo oyo orachukunyara kabago kwera chishilingi chimilioni 52 eri kubakonya abana abaigaba ngaini kurwase chinge chiga kitari kwenyara. Tomorrow we are giving about 70 million to less privileged students across Nyamira County. Tomorrow. You may ask why it's a new Iginko ripoti rigetaseni kia wanjete kia ndize TV kurugi Gaston Semechi gache wadi ya sise imeye bunge jiga ya borabu imeye kaunti ya Nyamira inche konguruko Polycarp Okara. Pimono muliki oito Polycarp Okara imeye kaunti ya Kisii nigo ya mate mwaka Francis Onyego abasani amona bairi banyarako babakomera na somega buko mochengera koira nanga maga yere koba asobo kori bunyanyimbo goitani myake 30 nyareko bagweta Mwego yuni gokorekana senga ya chinsemo chia Nyoero iyo kutoka Nyoero iyo kutoka Sewodi ya Nyako ibunge kitutu chache South ya County ya Kisii asabange beso kya iyo gochengera litukeriga na komotogia Francis abuna omo kori gose omo koreri omuya bwe serikali segeka aberega kurobo korerwa yasikire bateba nanigo barachikubwatira na kinga kijiga bakumwariganinga asoko eneke abuna ama yaberega kugendera kwenekiwa asekinyorike umuriki oitodi pona sanya ni ganyara kwa gusanga mu interrogatory kubatia ekirino muchakano nkirino moelio maega jogo kole mirimo ya serikali asigika kemyake 35 nebere buno munyanyimbo omugaka Francis Onyego nigairanire asomotimo bwe sabali entambe omoyega obakogoikeranwa nabange aseke buye Onyego lero atabiringa mbuyamo nasebali bonse baicha kongo ebisio nyanya kogendera kinaberisiko kinga kichonsi naberisiko aseka sia police challenges chiro chinyinge lakini sawa baire omobui asekera lingana na yekolire bao na kiresika tiganya saa aba manaiche ne chamiyane akira tokora ngendere okora amaya kujasare ne natosesenie kere ngentonge bwate omwanso ange bwate omwali oye tali egasi yoka omuntu ora akora omaya komenya chiga ne chinyingo omuntu ora akora na kiresika iganda akore
abantu bane baragere na ngendagere omonyene umuganda bakugwikirana aso muyegoywe nigo bamotogi umugaka Francisco bomuntu umwekeya nabo igo aso gutwara obwa matobuya nabamwabo Jene Reverend Nemweri Mugaka Onderi umupasta bono iga matangamano PAG Assembly onyego nimo maite buno umuntu disciplined humble man na endo responsible asegasi yae buna akorire iga ngonko mwariga ni gochanka buno mwana one kwanza andi buno mubasitoye erinde akorere omonene ekerago tiga amangana ari arenge ye force ajiche mangana yega humbleness yo korera Nyasaye kurua soko nyara kwae na soboke bwae chinga kecho boigo omongino etatigiri magega asamwetogeria koba nomokia wokubwaterana na kubalenda bune amateyemo asamarieta nkoro ku Dorika Onyego nenche nkomoireneri Nyasaye ngambia mono asokoireneria amasabana ari gusaba matuka mange akonyo mugaka na kore gasi yaye buya nanda maene Nyasaye onkoreire igo amaene Nyasaye nkoirenia ara masaba na nkomoireneri mugaka ne mbia mono kera rengese gasi atolendire buya aka tukabwaterana tukasomia abana baito komenta nayo abana bae boigo nigo baba bakogokera omuroberio ywe asebate bangobeire esire nene asebare anene asokwenekia nga banyorire obwene bwabo. Namshukuru Mungu kwa huu umbali ambao ameleta baba yangu. Tunasema ni asante. Mungu amzidishie maisha marefu na pia amuongeze nguvu. For all the sacrifices that he had made ndio tufike hapa, tunampea asante sana. Imekuwa safari ndefu kwake. 37 years down the line. Na Mungu amemuonekania. Niko na furaha na I'll just say congratulations to my dad. And I'm so proud of my dad. Hizo miaka zote amekuwa na sisi, fight for us. Hatujai kosa anything. Tunashukuru kabisa. Mungu aendelee kumpatia maisha. Pia sisi tukuje pia tuafurahi. Pia namshukuru maana alinipatia motisha ya kuweza kujiunga na kikosi ya polisi. Nami pia nimefuata mkondo wake na naomba Mungu pia nami niweze kufika retirement yangu kama yeye. Ginko ripoteria getaseni kia onambe ya Mokiandizi TV kurua seke nyuru kia nyoero ikigutuke meye wodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South litira na enkoro kwa Dipon Asanya. Bimono sana na Francis Onyego, karibu sana baada ya bokoreri maete mirimo yo bunyanyimbo kuyekora byega Kigima Evelyn akoira na ngatari mirimo yecheche tari obunyanyimbo buyoka misigo kole mirimo all this long kurwari gete miaka over 30 years tari gentekere kyoro yakora twarira bange bago kole mirimo yiga baikainchira baro sabatiga kole ndego kore miaka yiga mpaka kwagenda retire yes tikere gente kyoro to komuganiria maiya chingakchos bimono sana ase wodi ya ichoni maiga yoko korekana gose o maiga yogwateka kwa makweli yobo tutukano aso mwana weskuru hanyarete kobaga konywa esomo asekelia gegotabekana ni ganyarete kobaga go itua nebiranya amono mugambi kwenseme yo bono nigo abarai bagende tokobaga eso kile kwena no bokonyi kwa bene ochiase amate yobunenchereye moyo kwarigania omuyiga bokomwenia nyagosira Oko na chinga kia chini gabara yabo bwego baganire obutuki bwa bwango gokoro kegimana mukagero yoko kubimukirwa egetambukiro kibonerete asibagenderete kure ira yoko ene kya bunango esoke bale na gusira amateyo kubwatkana monona kiriya buna umunyaruko yo nyagosira nigo atigire magega omwana omoke kigima chinga kiboigo abanyanchi aho bagende gusabanto aho bagenderete wesoke na watana nigo barachigusira amateyo hanena soko ene kya buna umwana yo tigire magega obeire kago kinabya na dinaboni gensemo ya serikali bwo yanyare ko bayikuliye ira ngane nyare ko bayokora obutuki bwa bwango ngatumanyo muri Kito Vincent Onyancha Nechinsa chamambia toge kensemo ya mabuko ewodi ya ichuni ebunge nyalibali masaba imeye kaunti ya Kisii aigani goto kwariganiwa asemeroberio gendrete kobekwa nene busibo guchikomwenia omwana yo munyaruka weskuru oyo bakagosirwa mabwaya kubwatekana no kwerusyo bogima aso konywe sumo aina boni yagotebekana buna igenyate kwerusyo bogima aso konyara goitwa no mugambi bwensemeje elianyare kwirane skuru igento kerretere kwerusyo bumana gotiga maegali huko
magega ya mokweli kone kiwase sublocation ya Mabuko asensemo ya Ichuni chingakio cho mheshimiwa Matoke ngati ya baribari banyarire kuri obokonyi asensemeye bono ogokumingo linga egwikiria era gona achitega igatugikaransa ne family n'umwana uyu no arenge tugateba twagache enyumba gaiga na kwanite no musani ito ndo umwana bwekenyo bwenka bwekenyore kigakia Ichuni ward umosike Charles Chwe Matoke ngamate muchinore gaiga obwate okuganio konene litangani natoete bikoroto kero mwana areko ande school engamotebia twagache nyumba mushimiwa ganja konyuntumire na achirega igatwabekire nyumba ekirama amobati konyatigaire na kuoma bona kero naende twachitugunga omukongo wabera sumujiyoiga etwachire rero naende twachire kubeke nyumba ya mabati nabo niga mutigamayiga omwana omusinini uyobore ndibwaye burarorokane ko babokongu abana aba batigara bo yo minto mali mbatagete baende school omwana oyo sira nande na tigo omwana omukobwa ato mwaka oyomo natagete ndagira kuri so nale gusaba nk'abantu baminto twesoke abarai baito tochorete igongo sabanga na inumoche tubwaterane jinga kicho mu MC bwegudi yega amono mu DCC ni kubanyara korototo okoro kwa postmortem asenchira yoko gania banyare konyora oboine bwabo metembea sublocation ya Mabuko sublocation baada ya kutokea kisa ambapo wanafunzi wa shule ya Abogeche aliweza kufa. DCIO amepokea hiyo evidence, tutaenda kufanya upelelezi. Nigo chinga kicho mu MC bwegode yegamo na barayibande banyarre wesokya asoko nyara kurwo obokonyi bwabo bunenchere mo yoko nyara gwekerania obokoreri ranga kunyature evidence isainde erinde oyo kagere gokora mangana ago sikorete mangana ya kanyari kana gakoba yoro mo chief ochoru munyibwe sublocation ya Mabuko enyara kane korrekana nga ubwatu nando obekirwe asinjira ikigambero erinde at end of the day family egenyara konyora obusubori gosobwene bwabo ngakechu wanyara kuboria barayibande konyara wesoke bunenchere mo yoko nyara gosire nkeye ekero keri bagenderete koliga chinchere cyo gosira omwana omoke ujotigarete maega yanyagosira konyara kwerusia obugima asinjere cyo botuzukanu nigo obotukeme bagenderete kurwa sensemo y'abanyanyimbo na bokolengana n'abayiboli banyagosira nigo banyarire konyobolia serikali kone kibuna nkora borobotiko bayimeri konyara konyora bwene bwabo nonyamaga yoko gachurwe nyumba nigo baratigare babwateme chandeme na soko nyara gosira omwana obo nabo nigo batogirie igetambukiro ky'abarayi asoko genderera kubasira Marieta fenike muntu makanja ati omari jansire mwana bwera nali musumi Matoke ngambi yamana nyawo mwana atarasira nabangi tukono sire nyamba nane konyoya Ibon facing kuya linga mjama suku na gonsiga kungaega bismi hoga na imbane kuya linga mjama imba to machanda ni ndwalite tiko nyara kwa na mwono matukosi mwana na tugeru no masini chinga kya yonse agendrete ni go mugambyo kerente kolgyo kumoito mwana yo yirete konyara kurusyo bogima ni gatangire ekero kiryo botikoime bogendrete gokorekana ine dibori ndribuna ninki kera korekana maga yo botuki gokorwa andake obotuki bogokoru no bwaki ekero keri gatebekana buna no mugambyo moitete omwana yekagera korusyo bogima onse kyanda ikomine ribuna enkeye nenyoro bwene bwabo Vincent Onyancha Ndizi TV Togotigana na roboti ororwa Vincent Onyancha nigo bono abamenyi korwa ase ward ya Bukimonge anene korwa ase kenyoro kya Kindo ime constituency ya Bomachoge bora banyare ko baba gweso kiena komochia ekambani ya Kenya Power askeri bagoteba nigetaranyara ko bewikirana sensembe yo hilinyare ko bagekorosia chi transformer heche chenyare ko bachiko sareka sege kabono kurengana bamenyi abo nigo batere buna nonya n'ikebo cyestima nigo chitari asenchera erendonge nabo ibo bibwa birbo kwa ase kirengo kegoro muno ase baruro kubore gucha se company ya Kenya Power kwene kibunango ikiranere asayo na kurigereria buna ebintu bisareke na bisaregete nabo igokwenekia abuna babere bakwibeka ase kirengo kiwenerete eriyo gokonya ase ogotabeka magimabo ase obwoba amalieta nengo kefa Mrs. Omare wondwete korwe kenyero kiario Kindo yo Kindo gere taoni yo kiro ne bwato moro dakinda jise mo Jones asijise mo kitigalete buna tuanyo lide konya abane mbara tumire to ba sababu abande ki abande gwaya jibutoire
Kenya Power gotebi sawe ka jikutorua ekiagara kaya twali na tukuri birenge riororo mbari ko babango tebia bono abananchi abauto yako bari gesunte bono lende ukwani weito basoi ground baje base abananchi bategere birenge byabo ekiagara twanyorira abakumia bange bestima bakubutura bono mwananchi takumanya igoro yestima ye unless Kenya Power yakire irwe birenge narere somure mwananchi egera amanyo mu estima mundu je chikunie chimbwate echambwata itundubali stima trio asinge njobono usunga ki serikali ye bono yokopagwa ekiagera ndochoreta aba MCA abajumbe ndo bachorete onye bari utoke chinyomba chinyagitari baike chisukuru baike etundubali ngwatari kera umurimi oni mwagarite kura mana yo musunte nangire ase bari bakora ubwaribu ase okobutura chikebo chiria aina magosa manene eko rubura bwekera bwakire ase tali nche bweka bokokonya tali abweka bokokonya igo bokokonya abantu bonsi bali barasabu igo nyandi yanyarikana bali babwate etabie yugose babwate okoganikori koiba nyandi libanja batigepi na intwa baiga toko bekerwo moro igo sitobwate na intuneta kere tolende tomainga ingonango okobutoreke bugeri erinde nalitora anyore abaibi abatoko batebinga ngotogosera muri nali barachikomanyege kogera tutarabasomera ekora ntuba maeti mbago chikomayenga mbabwata magoso kero kiende bakari korusi bachikokorera biashara byabo yuere maminja yo kogani kwa banyene igonkeringa ki onyandi yanyarikana bali bakora obugaribu bali bwokobutora bakibanje batoigweri ogieriga batige pi erinde bakore buna okogani kwa banyene binyoro baganeti magega yoko bao ase omogiro ase matuko amange bono nige kiumbe kirie kiaba clinical officer imense ya Kenya banyara ko baba kobeka SA yobo koreri nabo igo kuibona nganigo barachikoba bakoirana ase meremo magega yabarabo kugayana nabo igo goikirania gose serikali kuria chira ngane chikoba goikirania gatia magani yabo ane SA baba kobeka chinga kibaba gutwara ege karone kiumbe kiaba governor korawa no munyakirugo bwe komiti iyo eteneta mangana yo bachina sekiombe kyo kya bagavana Mdominjuki ase omunyakerogo omulosomuri kyo na sekiombe kyo ba clinical officers George Gibble abakagotana nigo barabe bakwirana emeremo gochakari tukoria ankyo asekeria okoiwana kwa berego kororokana okugochia gwikiraniwa amagani yabo. We began our strike on 1st of April after 7 days strike notice, which was issued on 25th of March. And we have been on strike until today. We're now today, by virtue of signing this return to work, we are officially declaring that our strike has come to an end and our members shall resume duty in their respective place of work starting today and not later than 24 hours from the date herein. We want to ask the Council of Governors that we, the clinical officer, are your complement, not your enemy. We can work together to better the service of our people and to ensure, for us when we are there, we are only asking for accountability or for enhancement of the existing laws. And we want to allow us that space and we are workers together because we know there are things that we can do better. We have really seen commitment from the Council of Governors. But from the Ministry of Health and the people who should actually be showing leadership, we have seen lack of it. And we have not seen that commitment. So the strike continues on the side of the Ministry of Health because there are issues that we have not been able to agree. We do not have a return to work agreement there. But for the Council of Governors, I think today is the last day of our strike. And I believe that we'll be able to cordially agree on all the issues. And I really hope that going forward, we'll be able to work together so that we do not have these kind of strikes. On the issue that has been spoken by the chair, on the issue of the medical cover for staff, honestly, the Council of Governors has done very well, the 47 counties. Because out of the 47, only 7 counties are in the process of ensuring that all the health workers are onboarded
on some medical scheme that is actually chinga kiechecho nigo monya kirogo oyo muthomi njuki anyarakoba gago segeta abakenya anyarakoba gwesokia sobonge lyokwerikia somoroberio oyo gendrete koba goikirani gwa osha buna enchereyemo yabarabugo chikoba bakonyora obobwenia buna enchereyemo boigo ya serikali ya Kenya Kwanza wikirania umoroberio olibwo kwana no bobwene ochesa abakenya njuki nigaba kwegerera umoroberio yoshana kwinyora abakenya buno itari umoroberio orengete gose umurobero bwoko bwakani wa ebango akolendo umurobero bwoko bakonya konyora bo kolerwa bwenya senjira ere yubororo asikiria bolia aba clinical officers ko basumustari mutwe kwene kiabuna babire bagosemya bantu ase okwerikia na tabuna serikali chichi county nigo chirwe tekigima asogo chwikirania maganyosi na kwene kiabuna ebirengo byobochenu byabere bigokiniwa. We are moving into a critical stage in our medical insurance scheme, where we are bringing to an end the NHIF and we are bringing in the SHIF and the SHA. Currently, there is registration of all the Kenyans to be onboarded on SHA or moved from NHIF to SHA. And currently, we have experienced a bit of resistance in a few places where our people out there think that the registration that is being done to onboard them is a form of taxing them, and I want to use this platform to ask our people out there to please enlist yourself with the new scheme of medical services, that is the social health insurance, because the NHIF that you've been using is soon going to be a thing of the past, and it is now upon the clinic officers who are here today, represented by the leadership, our other health workers, all the way including what we used to call the CHVs, now they call CHP, to educate our people and inform them that they are not registering for SHA to be taxed, but instead to be onboarded on a scheme that can enable them to be treated whenever they go to every hospital. That is very critical, and we're hoping that the clinical officers will please help our people to onboard our wananchi, because we need that program to succeed. But counties are trying. Counties are trying. Even in spite of the challenges of funding, there are counties that are still recruiting healthcare workers to try and take services to the periphery and to do a lot more. Valinintoli nago semele bune serikali chikuikirania chira echio gochesa ba clinical officer matuke 99 ko basomugiro kagete nabo esekterio bochendo badegena to kobegwetera bako mancho magero robote ora roto irasumutimoko omotanganike imato kwirana nigo tarasasensemo ya kabiri ya studio chinga kitranyara ko batokomera na amonele sultano banganyare ko bagotera manka yenyare ko bakorekana se ebitibye chigo sori togenda toskare kwirana tore twensia sobwa mwerito nyare ko batokora emanye Jumatatu. Ndizi TV Obwansu Bwomugusi Ndizi TV Obwansu Bwomugusi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi Neji County chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Dizi TV Obwensu Uomugusi
murigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Inando manyala nero mugwi wa mumnyako a Continental Tour imeahangalo maiga yoko babua Ronnie Baka na Andre de Grasse a sokumnyoka chita sekondi komi enuguta enoti yamona kwenekia obugwi akirukia bendera ya Kenya chikakichi chumna nikagote via Faith Kipyegon igonere abunete record ya bene ase amemnyoko a Paris Diamond League Marathon World Kolegoro asukumyoka chitage ka isato chisekondi mirongo enene yemono guta enotinye akumne rekodi y'umwaka eta ye chitage isato chisekondi mirongo enene kianda guta ayemo akwenekia obubuyo bwo ase amamyoka yo bosyo bwa mariganio a Paris Olympics ayo chikwaliganiwa umwaka y'manchubulia kukoligania oikaranso ikegere nkomanyina arayaya agenza korekana a several bichiko soli ime na iskoero bongo rogusi Kwaligana na indeli tari na Victor Sultanova ito chake kurasigeti Kiagosi Stadium asomo gavana wa county ya Kisii Paul Simbarati kiringe ketie kionki aliganetie ose kialigani bwevene sichikosori chiskuru secondary echio chira chikoene kigwa ase county ya Kisii EKE chikosori echio chiskuru secondary ase region ya Nyanza ekubwatania chitimu ose county isano nemo igachira ene kiweo chakali tukoli ya Jumatano weekend abwa City County au chireke asarongoro gusi eliokoenekia chigosoli chigati biti binde biratumeke ngamone yeti ya Karino Tunga Mosocho Boys na wego yeti ya Kisii School kwa kalinga yeye ngiti diwani mambo nzuri sio wewe next week we are hosting this weekend we are hosting what regional sports secondary schools then national August. We're going to make sure this field again is back to operation. Hii Titan track ikiwa hapa chini, huyu mwana alikuja akaweka mchanga juu, akaweka karani, akaweka hiyo kitu Titan track, huwa hapa amechimba akatoa the grade soil. Hiyo kitu ilikuwa imechipuka kila mahali. But we're going to make sure imetengenezwa. The interior wall is being completed probably this week. Hapo kule will factor in the supplementary revenue ambayo tutakuwa nayo mwezi wa 9. timu ya Waracha FC na chile tikiti yogo soa sibina no via
Nyanza Regional League maiga yoko baikora timu ya itie yo chigolinye ase gendesegero ase chigosori chi ligi ya Kisii County League timu yoni gobono egoso ase ligi yo mutkamake maiga itie ligi yo ya Kisii County League taraika omwa yoni goba chengerete ogotamboka egetambokerekyo ase gosori yo ya negative noyo noro mochongo yo timu ya Naivas FC nigo erigere tiego siriali bagalia borio go soase ligi ya Kenya Premier League ase playoffs cho soase ligi yo chinga kibalo solia na Sofapaka ya Kore ligi ase libagali 15 na limo ase ba kona point mrongo 35 neye Naivas obalie tiego soase ligi yo ya KPL go kurwase osema gayo ukora ase ligi ya National Super League nechi point mrongo 5 neyemo nigo bameneti bwegoliemo asirigena alisagero ase round ntangani yechoso yecho chinga ki timu ya Sofapaka eliyatigo cha konyore draw ase gosori ko bwatia gosebwe eliyokonekia kubwatira libagalia ase ligi yo ya Kenya Premier League. Ndemi Kigan Mieno nini Byron Ochenga anapiga hatari bado amesimama vizuri mlinda lango Wycliffe. Walikuwa wanaona labda kuna kitu kinaweza katokea wakati huo anaingia Kalama ajaza cross namna gani anatuliza ile mali pata bao hapa Jacob Onyango tumecreate chance pia tujafunga na kuna moment ilikuwa kidogo lazima tulikuwa wachezaji wangu walikuwa carried away na game moment unafopige pasi ya kwenda mbele ama kupiga mpira ushoot bado anataka kufanya vitu kidogo zisema za urembo nadhani ndio zimechangia sawa tukose kufunga but kuna mali pa kurekebisha ndio turekebisha game forward tujaribu kuimprove na tupate bao juu the main problem yote imekuwa score chance umecreate na tuja convert hata moja ndani kiangalia timu yangu muda mrefu sana zaidi ya mechi 7 sasa hii ndio sijai kukosa kufunga. Total game ilikuwa hata tuko tunakuja kushinda tulikuwa tuna come for a draw because we were away so tumepata point moja kwetu it's a plus na hatuko juu manake bado there is still more 90 minutes to play. Hajacheza vibaya na pia hajacheza vizuri because kuna vitu alikuwa anafaa afanye hajafanya but pia first half ukiona vile tumecheza bila Jacob pia tulipata clear chances so hatukuweza kuscore so ilikuwa tu ni moments za game moment yake ya game imekuja akaweza kuutilize hiyo chance. Already now in the KPL because the second match nilikuwa nakuja kudraw hii nimeshinda second match nilikuwa nataka abagwatani sense moyen koyoni go bagwa kede getambokero gekyombegia FKF usegero etumbe ya Football Kenya Federation go chakia enkoyo guse ligi ya bana emanyikanete buna ya FKF Youth League ligi yo ya chaka alitko ya mwisonde nigo era chikane kia ogosira chigosori asense mo ya bana bake na nigo bateruna nigera chikokonya chiligi chinene chingaki abara anabo bakonyora amorokero barabake ase chiligi cho ose ase ligi yo ya FKF Youth League. Nashukuru FKF kwa kuangalia hiyo talent yetu tunanecha hapa kwa hii ground. So tukiendelea hivyo at least watu wakigrow kwa background fit wakicheza hizi ma games za watu wakiwa wadogo kwa ligi zetu za hizi kubwa kama Division 1 ma county nini zitakuwa na watu wanajua ball. Sasa hizi kama vile FKF inaleta youth league kwa watu future FKF itakuwa mahali papoa sana. Na football Kenya itagrow sana juu unapata mtu akifika pale anacheza top level ashamaliziwa kila kitu hapa kwa grassroots. Because this is what football is all about. And I think with this we can easily look for sponsors so that it can look more beautiful. So it will help us a lot to develop the skills and the youth for the nearest future. Kenya is a beautiful country, and you can see the way we did in the recent COSAFA, we played perfectly. So I think it starts from here. And I know in the nearest future, it's not even, future is even here. And the Kenya football is going faster about that. Once we grow football in the lower levels,
the more football in the upper levels will also grow. And because the kids are the future professional players in the national team or in the professional leagues, even in our country. Once you nurture the kids in the lower levels in the right way, you will get the talents you need, and you will nurture them the way you need. Even when they get to the national level, they are already equipped with whatever they needed in the lower levels. The growth of our Kenyan soccer, I think, is going in the right direction, since you can see there's a clear picture and even in the under 13 and in the under 17. That's why we have our girls going to the World Cup. It's because of how we nurture talents in the sub-counties, in the lower levels. Shukran sana ise kwa kuketi kitako egerenko manyeko rwaiga emanye chigosori. Nataka nivuke upande wa pili nsangenera Evelyn Osero na Josephat Hamisi. Bimono sana kurwa sensemo ya kabere ye studio stanyare ko bato kwimanya mangi nganyare ko bagwata kanena se weekend se biti bito bye chigosori. Miss ndeto margani Victor Hagaiga hato manyena kiemero beria gendrete igoro ye chigosori. Na tabanga Ferdinand Omanyala nero nyare ko bagakorarigwa omubui ase amamnyo chigosori chamamnyo ke chigendrete sensemo ya Berlin. Taligararigwa igabua narora Faith Kipyego ngago trend somewhere nkikia bete mwete ento ngeri kingencho anda bansongo ngorata yawale sana sekero ole in competition with yourself nigo kugwa botambe Faith Kipyego nigo abigeta so mwakoeta abigeta record yokumyoka chita ikaisato Dating the baby to be an tigana. And I you walk on each take a sort of second mirongen neyemo, nutai en noti, nutai mayamo. You know, Makoeta as a mamyoko as a marathon, you yechmiteri buemo, nechmisan. Makoyo Oseli Koregoro, a cabone record you, nech second san. You go Faith Peon, I make him beer, akajipita. Omyokiegata. Manianto kina. Cherere ninche na incherende nyebuye nde tinchikorarigwa nyebuye na inchoma nyana kulenda bakora kanenge timu yanyarite ko bage ko enda kuwakilisha nse ya Kenya ndwara chiga kyumura ibu nsanyara ko bakobabwa tokana kwena ne bendereria amaene pina be bendereria genda toka ko iruruki wa igoro akone ke nse ya Kenya nyale ko bakora bya matumaini yatunga chinga kitoka swase Paris Olympics maite chi Olympic na chikaba ching nene kegima ndo chikonyora medali chinyinge kegima mamyokona ara litoko ba rank tinga nse ya Kenya yanyora chi medal chinga naiga we hope that na intuti chokarabia nje usakwane mulinga hele no biri litaria yiwe kane usitanyori litalinda ngao na kane balini osero na batoka kwa ala tena wate wa Samuel ikiara nyale ko baga koribia kirase chigosere chikwene kiwase chiskuru chi secondary chigosere chi school chi secondary chikwene kiwa Kisi school na Cardinal Mwatebe Kisi school na Cardinal Tunga wagegeti kia Gusii Stadium kia ligani wekano mwenye kwa matakero mugabano we county ya Kisi litukoli ya Jumatano ngagete no nalioto konyora chigo sori chintanga ni kigima korwase ebiti ao ngagete nga buna to atete ikia ita negento kingencho sana ase chigo sori chigocha ase ngencho to bwate
wetania chitimu kuchi county sana kageta county sano na yemo chiko nekia chiko sori echo ndatendi elia so wango egati ya pooling style na roto kobeka timu pool A ne kabwate timu gete asen mogasori ya volleyball to kabwate timu pool A bwate timu ya Nyabondo Gogo Etono Rio Kindo. Pool B ebwate timu ya Nyabisia Segegi Chianda na Unjiko metia misia malieta na alinga yake usiku igule gao ndo Etono na Rio Kindo asense mo ya pool A nsemo yo mopiro Rio volleyball nsemo ya soccer volleyball boys inaikira usoma nsemo yo mopira wa magoro wa Banyaruka ndwate Lwak Alara Migori Nyabisase representing Orongorwa Gusinga yetu maidose Nyamire kurose Kisi ndobwate Moremani ndobwate Geke Nyakach amona Hawiga ensemo ya Soccer Boys Evalin Pakongo nyego so ya Soccer Boys ndoche pool A ndobwate Gorosare Kodero Bara Kisumu Onyecha ndobwate pool B ndobwate Sameta Ambira Matutu na Boigotonga. Ensemo ya volleyball girls ndobwate Nyakach Ogande girls Kameji Kiabirogia Kiabigoria pool B ndobwate Nyakembene Siaya Ikonge amona Koru ni gati ya pooling area kolire asa chikosori ao unoro cheni chikosori chinyinge chitimu chinyinge kigima unatwikira gusoma igo chitimu inyase chipulo chichonsi wetani chitimu 10 chirabe asore the county ya Kisii asa chikosori echo. Alright, amariganio amaya kegima ngawatika bagote boneka taseni Kendizi TV na intwe gwetrase omuliki oito Ndemo Steven. Yes. Yesai kagwanje. Na bora nyole to kobeka chikosori echi munyo enko yo maitene bwate umusogete. Yesai kagwanje abatora nekiri umwancho buliri Ndizi TV nga twamorete chikosori echi ya masemo ase emetandao yetu ose kagwanje mono. Inde kumoko gendari Victor. Amisingara usirekera gote fompo ya. Achete chikosori echi. Achete chikosori. Arendwa. Mbekirwe tagi ya Ndizi TV. Opportunity obwate ase njonde shwa chikosori wachete ne chiazono level. Echo maite na wachinga provincial. Sama tukwa ngagirite provincial. Byakiri Wone echi na wachinga provincial. Letu abwate chi province nane. Just imagine how you are going to face 1/8 of the country. Kinanya ara ko stoka utema teach host schools chiria tindo jo senchira se pulende yonse tema ito siniko chanya to ko chigo sieko raisko kya tingwe tiri tiri kis kuna boyo kadino tunga ichikali chi host anyway ntobaga neti amaya chitimu chito chegusi na igwe timu ya Sameta gati chinde chinyinge chira chikoba chikuwakilisha Orogongo rwa Gusi no tole maiga yeno kwene kengana intwe tonyare koba to kubashabikia banyare koba bago korabuya yene gati tu yechitimu chiri twegete ko bekaso bwamo alright ichinde nchira chinyinge buna basketball chikosori ne chinyinge chiro igonga temune school ya Nyanchwa ne rasense mo ya basketball igo chikosori ne chinyinge chiro chinye gati chitimu chiri twegete ko bekaso bwamo unegete serikali Ndizi TV igati ya chiri toramo chikumulekera Nyasaye kwagwanje una naika oteba tobeka mangana aya masemo asembe artera ngano nyego soliria netball no maete balin nelishabikiale sana netball ni chira associated sometimes na egesakukia abasobati igo kimokorigerie ngoyo na netball asenge for the sake ya abasobati oli bachete mepira getene chigosori chia netball na bara una mogo chuti beresa toiga abara onyara ko bako kia maisa lakini mondonaro ntebetinga did you know that we have more female fans for male sports than male fans Avekonyare kana. Maitangara ndo alikuwa. Enchera naro ndira basibati abange babigete chijesi gaisiko gachia
di Manchester barabaze goitera bosana na rocha basfari de kurwana yo kurwana de timu ya Manchester United na timu kieri timu nero ya renge ne viraki I was like abasvati na ino no na mete mangane chiko sorry na ya basacha korende squeeze mangane chiko sorry mangana ngochinchia basali nero Victor ya maitase que usito konyero kana ya service maitelio ya service goto yere ya volleyball karo manyete ni goto ate que usira kari ni goto abugate ko manyanga kero kendo yo gwaka umupira uri volleyball lazima obe kimo kiao kebe getambe osobo mutambe kigima rira nyare ko bago control lakini asobanga igana arorire ngana onya bange ba koria buya chigo sori bunecho abakonyora rende bale bona misiga kurende asa chigo sori banyara ko bago kora biya gagete amasomo naro asoira se mate chigo sori na chiro chinyibuga ta amasomo ono lirikara bali mu bale koranga ori umutambe na ero yachi kunyaranya ono wakolige ya no mutambe kerasa ai lazima tobati option lazima so asetim bibono sana evalina se kati ali nyara ko to komurekera emara ko bebona imemanye Jumatatu ntwaranga gutiani gwa ogo ikirano kanyara ko bakorekana gucha sabo bisa bakisi municipality ali banyara ko bago chakemeremo yokwene kinga bosongo bono nyare ko kora base ninjire yamaba ya yokwene kiabuna umuchi obosongo obeire gokororwase egokogororwase abe babiri bakwere no magiga senseme ya magendero anene kwene kiabuna mangana yobuchabu tari ometa mangana yobuchabu abere ubi yabere gekoreto muchando mana sinsemo aho twarora bawuchurire bakwe murungania ubiteri bosangererwa akorende kubwatara no gotianwa kwa bakoremere mabaigase body municipality no kwegenda buna ngochi bali goikirania kwene kiabuna semirobero yonsi obo bachene babiri bokwene kiwane na sechiro ase bugatagati bw'umwe cyobosongo igatechitsemo kinde kininge amisimboli aseri bagaliane bali mu cyumuligeria tofauti kiero igati ngakimanyeruka municipality yes tofauti kiero igati abantu abarase municipality ne county asengenche county nero kolero busari oise ko ligeria bonega ako kupatikana bunga ya nyale ko bekorekana kura umaiga nigo county nyale ko bagekwira libageri kwa nepa ya municipality ko kupatikana na babuse batara nyale ko bago service kwenda machukumu amange gati yabo yo kwene kiabuna ogosangiriwa kwa evango na boigo gokorwa kwa bocheno municipality tali bosongoka kisemo nchiro chietana nete municipality ya bosongo na boige mecherisko ya town ya bosongo ichi cyose bibono bachiko bakwenekiwa bona inga kibuneye bochakera rero nakogendera anto bona bali guchikwira biara abisio mugabana ngaya obochabumbure gaiga abaguchiko bako ba responsible bona nemeremo ya municipality rero nyori me county ya Kisii ndobata bona municipality bere ndobaterio gembo nabigo ya Kisii tole no gosemerenga bachiko bakora obokoreri buya nabige bangira nyare ko bage ko gosangiririrwa nyare ko beko bekwa sobokoreri abange badani I think banyebekire in time asingencho yoka amangana bakolikana se county ya Kisii municipality inabera akora amangana mayasingencho ninde nimetinganto kwate the SK show eke bakolikana se county ya Kisii metabuna bonchoreria abaremi bagochase town ya Buso echoge abantu bakore echo gana gari at the same time twekire gukwana igoro yechikosori engane inde bakoreka so timaiti go se mugabana igabe yete strategically egera maximize ngakiro assess yeriego eko sangirirwa gari inyore boigonga mbachiko cyane chi proposal chinyinge chiagati ya monchire nyarko bakorekana ro inyore Evelyn iroko bagatagati bo mukibo songali ase bakorera parking ekigari ikara kigari kigoso ari na sasa rigete mono kigima sikoriri ya matobori ya oseka bro chiko be kwari kigo kisarigetera kini ngono yabe ira konkigima abisi yigo kore meremo onyerende ne likonyore taranyara ko begotiani wenkati ya akerokenda monchire era chiko baga kwene kiwa ime ya municipality ya Bosongo kuruchisa mochichuni no modesto ya nyale ko begotanda sana umugano no rege gatimeto se Victor kwa yugure omunyaroka ore form 1 omunyaroka yagotebekana buna nigo nabwatumwana no mwiburi nabwatumwana moke omunyaroka yigo beire atari kwenda se skuru akogenda akonyorekana kinge karase chinyumba cyoko nebinyungwa byogotindia ikinigo kirirete umugambi umukonyi bumugambi bikinsemecho kwimukige tambukiro yo kumwa egesusuru umunyarukoyo na soko gechigu umunyarukoyo nachete ntwaro chiri rubabete gakorika soburiro bonene akanda kanyisumu akerusio bomoyo bona bo mucyano otegareta sengeyo
abantu basi bako abandi bako mu cyumugambi we mukonyo yugo bumugambi abandi bako mu cyabayibuli bono nabenga ne yosire sinyete ko ikabono kuri ndo musiba umunyaruko ina basire tubugima mu biro yo nubora sengendu twarorera barayi bacakire wesokya na kurugo sira kwa bene uci asengeyo ane nasubwa gachi bwechi nyumba na monekero bagenderete kuboria igetambukiro kyabongo kimukiwe umugambi yo gosomo konyo bumugambi abega ku gakurigirwa bega kunengi wakegima ryo kiria kebwenerete korengana nerichiko kebege kubwatu amisi tumanye ti who's to blame there lakini ingagete umugambi gasia energie mugambi no gokonya gukura mwana wose aseke jara swachari tumanye to seri chikondiro libekirenga ekesi yekino mugambi byo wende oke handle na ikengi wende ka wende uchi asengencho engana ngaite nategereto mwana we yuri tukoria igoro amangana kerokende akorera tu munyaruko yu moralitari tancheri asengencho amisi bindombiro nonye naye azibosibu muibuli toliko ba comfortable igo kunya kolengera linga it is mental torture asengencho for the rest of your life no kamete no muibuli we inga kiyo cha komolengera chiango chia no korengana rubero misko inatete na umenichapa mbele ya ngo zangu mbele ya sijui wazazi wangu nengana ya ogoichania mono kegima rende ngatogoteba it is a collective responsibility lakini bitambo kirombiro robwene tokabogo kwera buno mugambi na boigo buno muiburi nande buno mwana otambe wa ngase ikire no kugayana evalin mangana ebiboko especially omwana yo ole form 1 number 2 nande no muiburi yale igo tuno ko impact some sense ya so mwana anyara ko bakumanya obiya boko ira na ase skuru nande nyore gali ga tanga ni gale go seri go tali ngatali wanja kwae ko banga kuri na sengi nchigo tumwa ngaya yagenda olete school fees nande kwanya ngo muchando nororo bo collect school fees yikuru asichinga nande tema tie school ngayale ngechinga kyo mugambi yago chaime totwene yu chakase class nilitanga ni asengenjo na bwite kalenga ne abana boko ba agirwe school abo mugambi na bako machoye kugerekero ali basauneri bose kwarore nengana bune yabirige okorekana nainde mu wasu no mwana umunyaruka ninga gitu mugambi getamukira ku mukigitangani abwenere tagende kwanza akwane nabayibori bo mwana uyega amanyu umuchando ngayore arangiri umwana oyoiga akwanenere asangenere agende mbakase skuru amanye muchando kyore skuru igatambukiro ryo koito umwana oyoiga bono utigire ali bagali nena gose egap kenene sana ase amateyo yabirige gutigara no muchano umunyaruko oyo tigire umwana mukekirima yo ogochakobasa maboko tumanye tingorachi kumarosana mboka saba ibuli baye akurende kinege kore kyugo ichanya kigima tokuru ngora ya bende gochase amata michande ndemenge nigo turabwenga ne ya relationship igayo mugambi ne amate yigo se yo mugambi no mwana oyu lakini michande menge Josephat na Evelyn ngagetenga ego chakaso botaka ngagiteri rueli yagatebanga ige school fees yale gosero agero gendaka orochonyo botaka butalinga sinkeyo mwatebanga mbono baguchangiro egere bagachiro no nyanyomba actually yes igo timbwatu bobe lakini botaka mbulikira se botaka bugutamanyanga nchembere mukintu ende okara anyende umugambi wamanyete nga nchembo ende kwenda nkwano mubuli oyo kagosinya step next igo amasomo namangi sana bwende okoru egere abantu bamanye nande tokonywe egere botaka oboke emechande epungwa society Mwana sana kurase county ya Nyamira omugabana Amos Nyaribori tukalena nyara kwa bagwikirana asomuyega bwo yigora bene skuru yo bubundia ya Nyamwange Evelyn ekyogiango kikimana Victor skuru ya Nyamwange Polytechnic Youth Polytechnic ni genyarire ko bage kwigorwa mo n'abasamaria baya asikirenga gwatanga ya we want to give back to the society getambukere kiyasane bali ikine getambukere ya kegima no nyase kwigoro we skuru yigantwa rorabuna amateyo yabeteye guchaka skuru y'emyaka 2 yaitire yabage kubwatuka kibesa ninde kire 250,000 echo kirabe kigusira ere nchayemo igumete yamateyega yaberege abantu bakineire gari barone ninki kyaberege okorekana barone buno botaka borete to muchando ekyo gekabairera gosege kabakuna gochaka skuru yega kyo kire getambukire kiyakegima no kwegena munaboroki wana bange bagenderete kwesokya eriyo babe bakwenyorero boseme bura bakonye ase amatukabusyo Tinde tinkwa na mangi na rote wetenga education is the key
ekero kwa manyire ibo tukonyonyora ebyo ko monyore ni gokonyonyora na ndi gwakonya abandi konyonyora bimono sana mwancho murigereria na goikira gono tukoyakera omusumali manye juma tatu jinsi sato chabona tukokolende ni ndeno go sebeleng baro wagan tuko bagutubwati gwetera semitanda ito Victor kuruchisa mu SMS bulina traika nsemo ya Facebook David Onsongo Nyankaresi watching live from Ogento go TD okay in up to the end of business and then tebanga Amisi Evelyn Naubangi wairire bia oyu ise bantu Wycliffe Mose bali na Waylon Amo na Megan naoba tubarigireti ko rwanya koe maliba goika mukule mbia mono sana. Right. Kurasa chisemo cha Facebook ogega ntoroche Calvin Ombuori korochi nsemo cha mulolongo face keep agoteba so sad ngaitu numugano ya twasoma oichuni no ragendrete go kwaniraga guntu kwate Christopher Atandi agoteba watching live from Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kerubo hadi tamati be blessed too anto kwateba God Dolin Kemto Moenga pamoja abaradeba minto Gladys Kelly tuned in from Nyakoe niko ndani hadi tamati Ezekiel Minyega hoteba na bakwanire ndu twagokwanire abone gati abari bagendera tukatonyora se chinsemo chia Facebook mete nabange bagendera tukuturireria bari tutariwekera bagendera tuturireria CHTV chabo kurasa chinsemo oigo tokubakira ngambia muno Amisi ikende na chasome cha YouTube chasome cha Yona sana mwancho muri to kwakira ngambia muno soko nenga konyara ko bogusanga amo na intwe amayaya na bigomero bari togena tokoboto kwariga ndirimi gata sendikenize TV chinsemerongo ebere na inyana bwiga matuko 5 na bere wiki inyora semero brilliance sensemo ya Facebook ni ora tunyora wetera Ndizi TV News Digital www.ndizitv.net otunyora ensemo ye website wetera asensemo ya YouTube Ndizi TV News ilitalia nenguru kwa Josephat Amisi ireterane Evelyn Sero uri atwabwatira na sensemo ye bimanyererio ni gakoro kwa Lida Muse nabayigo Sara Mumanyi nero ne kyachibitaniro gichawe kire barengambye mona sabari kibaito bonse bayine kinga twikire egere tukomanye naye asokwira kinse cyao wikaransa egere naye tukomanye ireterane nenguru kwa Victor Sultan Bangi kuna butambe Amisi iposiko tuzidishenia